Boże, któryś jest miłością. Dlaczego się sprawił, że miłość jest grzechem? A grzech, jako żywioł ognisty, sam się pomnaża, sam siebie nieustannie podsyca. Oto twój świat, Boże, oto dzieło twoje. Kimże ty jesteś? Jezu Chryste. Cóż ja powiedziałam? Złym powiedziałam, jesteś Bogiem. Albo bezsilny. Jeśli złym, Bogiem zgoła nie jesteś. Jeśli bezsilnym, stokroć bardziej nie jesteś Bogiem, ale bratem naszym. Tak jak i my, spętanym niemocą i rozpaczą. Może więc nie... Nie macie wcale. Boże. A tylko... Syn twój na ziemi. Syn nie syn, syn bez ojca, człowiek niemocny, ale miłujący. Prawdziwie istnieje. Słyszę twój głos. Słyszę, jak mówisz. Pycha przewrotna tobą targa. Pycha. Mówisz pycha. Nazywasz wtedy pychą pragnienie moje, aby porządek twój rozumieć i wielbić. Nazywasz grzechem obrzydliwym miłość moją, a własny twój grzech nazywasz miłością. Kimże wtedy jesteś? Mądrze mówisz. Urządziłeś ten świat. A tak mądrze, że biedni my ludzie mądrości tej pojąć nie możemy. Niechże i tak będzie. Ale czy nie starczyło ci mądrości na to, aby tak mądrze urządzić ten świat? Iżby nie tylko tobie, ale i na mądrość twoja w nim się objawiała? Pokory, ale któż mi pokory nakazuje, jeśli nie ten sam, co w rozumie kazał cię ubóstwiać? I któż miłości ode mnie żąda, jeśli nie ten, co miłość pomstą ściga jak rozpalonym żelazem? Droga ku tobie usłana jest cierniami i trzeba gwałt sobie zadać, aby w winnicy twojej zażywać godło. Ale któż owe ciernie rozesłał? Nie ty, Boże, nie ty, ale święci rodzice. Iż tobie zawężoną namową sprzeciwić się śmieli. I czymże się sprzeciwili? Miłością przecie. Nie inaczej. Przez grzeszną miłość z owczarni twojej wypędzono. Idę za głosem miłości. Mnie oto w czarni twojej oddala. Ty mnie nie wołasz. Głos mój pada w studnie mądrości twojej i echem pustym powraca. Lodowa pustynia prawa twojego donikąd wiedzie, bo nic nie widać na horyzoncie. Po drugiej stronie ogród ciepły, który złudzeniem nazywają. Niechże będzie złudzenie. Lepsze łudzące ciepło, aniżeli chłód niełudzący. Pusto na twoich ścieżkach. Moje szczęście jest krótkie i dobre. I grzeszne. Gwiazdy mnie cieszą, bo ci a nie cieszy gwiazd.
Nazywam się Heloisa. Inaczej się nie nazywam. Non serviam.